Lalu salam yang kedua ialah artinya keselamatan. Bahasa memang bahasa, ya. Artinya semoga keselamatan atasmu. Jadi dua niki dan kedua maknanya sama-sama benar. Ya. Dan masalah salam insya Allah mungkin niki ada hadis berikutnya mungkin di bab senase diulangi lagi sama Ibnu Hajar diulangi lagi, tapi dengan judul yang lain, dengan konteks yang lain. Niki sing penting niki sik. Dhewe jawabe hukume wajib. Nek salat piye? Ya. Nek salat niku kata Nabi apa? Salat itu sibuk. Ya. Salat itu ialah kondisi seseorang sibuk. Ya. Artinya sibuk tidak hanya dia urusannya zikir. Maka tidak boleh untuk berbicara. Ya. Cukup para ulama dibahas di kitab-kitab fikih. Imamane enten dayo, assalamualaikum. Itu boleh menjawabnya dengan dikeraskan. Ya, dudoe dheweke salat. Aja niku batal nggih ya. Jadi dijawab dengan ayat boleh. Kan enten ayat salamun alaikum ada. Salamun alaikum ada. Atau baca ini wa idza huyitum bi tahiyatin Allahu akbar itu. Ya. Karena salat itu enggak boleh dipedhot ya. Salat itu enggak boleh dipedhot kecuali pada kondisi darurat. Yang kedua, wa idza da'aka fa'ajibhu. Dan jika engkau diundang maka penuhilah. Para ulama nyebataken lan iki wajib. Nah, nek sing iki wajib, nek sing mau kan mengawali salam sunnah. Jawabnya sing wajib. Sing kedua niki wajib. Jadi menjawab undangan punika wajib, mendatangi undangan itu wajib, ampun disepelekne. Sing dimaksud wajib di sini ialah undangan walimah. Nggih. Mboten masuk undangan RT, mboten. Tapi nek undangan RT nek rapat gini longgar ya teko, nggih. Niku nggih penting, nggih. Ampun wong niku nggih sing srawung kali masyarakat, nggih. Undangan RT, undangan kitan, walimah kitan maksudnya. Sepasaran nek wong Jawa niku apa-apa enek selamatane kabeh kok. Sepasaran niku neh sumbangan neh. Enten beberapa tempat niku. Tapi yang wajib niku walimatul urs. Niku wajib. Nek bareng pripun? Bareng pripun? Sing luwih dhisik ngundangi. Lah bareng tok ngundangi. Disesuaikan siapa yang paling dekat dengan kita dari sisi haknya. Oh ternyata mambu dulur, ya udah. Dia haknya paling besar kepada kita. Padha-padha dulure iki, yalah. Sing paling cedhak omahe. Karena tetangga itu lebih dekat, lebih besar haknya. Oke. Termasuk makanya kata Nabi apa? Kalau suruh ngasih makanan cuma sedikit, kata Nabi apa? Suruh berikan kepada tetangga yang paling dekat pintunya dengan pintu kamu. Soalnya yang paling sering ngerti metu lawang, nggo duren, nggo mie ayam, nggo bakso, yang berliwat tok. Nggo ora anu mliper-mliperin itu ya. Belas sih. Nanti kadang nek dikek seneng lho ngoten niku. Nggih. Kalau nek wong Jawa niku napa? Pager sing paling ampuh ya niku. Panganan niku pager ya. Ini diniatkan itu bukan hanya sekedar itu. Jadi niatnya memang apa? Untuk berbuat ihsan ya. Tetangga itu diberikan perlakuan baik, itu ada pahalanya. Kecuali undangan punika dibahas Pak, kita pikir niku dikecualikan nek mboten wajib melih kalau di acara tersebut ada maksiat. Niku mboten wajib melih. Maksiatnya mekal mboten wajib niku ora teko ora apa-apa ya. Tapi ya diberi napa niki selain cara yang terbaik teko saderenge napa sabare syukur-syukur iso nasihati sok mene mbok ngundang kiai wae malah ceramah malah penak malah hadroh kan malah apa-apa to. Kan rebananan enggak apa-apa. Walimah enggak apa-apa rebananan. Utawa sakniki umpamane nyetel nasid kathah lho sakniki lagu-lagu sing Islami nasib niku lho. Sing walimah kan kathah sakniki. Sakniki gampil niku. Ya nek apik pengajian kan luwih apik. Terbiasane bayare ustaz kali penyanyi niku biasanya pakai nek ngowahi penyanyi sithik pakai terus yo malah dilokne langsung. Nek ustaz niku biasanya ra pakai walaupun ustaznya kadang ya kok mbur sakmene. Omahe ada mbur sakmene ngono. Mboten ngomong. Ya, seperti itulah.
Jadi nggak wajib kalau ada maksiat di situ. Dan yang wajib ialah walimatul urs. Adapun walimatul akikah, walimatul khitan itu sunnah saja. Wa idastan sohaka fan sohhu. Dan jika napa niku dimintai nasihat, maka dia memberikan nasihat. Inilah potongan hadis yang paling membuat saya berat untuk menolak kondisi. Jane apa tuh? Ustaz-ustaz yang lulusan luar negeri pirang-pirang. Tapi saya ketika membaca hadis ini, jika seseorang itu minta nasihat, nasihati. Itu kewajiban. Wajib hukumnya, ya. Jadi lulusan apa meneh ngapunten ya. Kuliah nang luar negeri, nang Saudi, nang Mesir untuk LC, beasiswa gratis. Mosok kon ngisi larang, ngisi bayarannya larang, kadang malah jual mahal. Ya. Apalagi jane sing ngundang ijik tempat kelahiran ya. Apalagi berkon ngisi TPA wis ora gengsi blas, LC kok ngisi TPA ora kelas ya. Enggak seperti itu ya. Enggak seperti itu. Jadi kalau memang ada waktu, jenengan masih ada waktu longgar, jenengan mampu untuk memberi pelajaran apa yang Anda mampu ya. Digaris bawahi loh yang Anda mampu. Kalau enggak mampu ya jangan. Kon ngisi Mas ngisi Mas nggih babakan waris. Lah kalau sering pernah belajar waris kon ya nanti memaksakan diri ya nanti bunuh diri nih namanya. Jadi harus mengajarkan apa yang dia mampu, semampunya. Ya. Jadi kalau dan memberi nasihat itu tidak harus melalui mimbar. Memberi nasihat itu banyak tempatnya nih pas arisan. Sekedar lewat ngarep omahe, teng warung nembak menu ning kali nasihati kan saged. Dede, umurmu pira saiki? Swidak 5, bonusnya akeh. Saiki swidak wis jane do mati kabeh jek urip lho. Wis salat urung? Urung iki lha piye ya isin, ora rasa isin. Lah nek mati rong salat perlu luwih isin. Sambil guyon ngoten niku. Wa idza atasa fahamidallah wa syamidhu. Nanti niki teng mriki enten mriki lanjutannya ada. Jadi kalau seseorang itu ada yang gebres wahing fahamidallah, maka sunahnya kan dia baca apa? Alhamdulillah. Maka yang mendengar itu wajib jawab. Jawabnya ialah yarhamukallah. Semoga Allah merahmatimu. Angel mbah nggih, yarhamukallah. Pun basa Jawa ngono wae ora apa, mugi-mugi dirahmati Allah pun ngoten ora apa-apa. Wis. Gampil to. Kowe nek wis ngaji niki pun sepuh niki wis saisone ngoten mawon. Doa iki ora iso wis dongane bahasa Indonesia wae. Doa bahasa Indonesia mboten napa-napa. Sing ora oleh nek salat bahasa Indonesia lah niku ora oleh. Sakniki gampil, momane ajar salat rasa salat, rasa sinau salat. Angger ada nang masjid pun ngingeti Pak Tri ngertos. Nggih. Kalau pakai pendapat Imam Abu Hanifah kan bacaan itu manut imam. Aide meneng ora maca sah. Nggih. Ora maca Al-Fatihah Imam Abu Hanifah itu sah kalau dia makmum. Karena apa? Wis ditanggung Al-Fatihah kali imam. Ini pendapatnya Imam Abu Hanifah, ya. Dia belajar kok. Tapi nek sakit ya ngapalke. Paling enggak napa Al-Fatihah itu diapalke. Jadi kalau ada orang wahing gebres alhamdulillah, maka dia menjawab yarhamukallah. Terus sing gebres niki krungu yarhamukallah, maka dia menjawab yahdikumullah wa yuslih balakum. Semoga Allah memberikan hidayah dan memperbaiki kondisimu, memperbaiki kehidupanmu. Loh, wong Islami apik lho, Pak. Lagi gebres wae lho, ndongakne lho. Nggih. Gebres wae ndongakne. Lagi ketemu lho ndongakne assalamualaikum. Nek jenengan hello good morning niki renek pahalane, tapi ya mending gelem aro-aro timbang napa ketemu tanggane kaya apa? Kaya sego pecel pedes raine. Renget wae. Tibakno apa goro-gorone dhisik nang kono padu. Ya. Jangankan bertonggo, nggih nek masalah enggak ada. Kadang tunggal ada gara-gara WRS yang paling sering ya. Gara-gara teman-teman WRS nih guys sama pedot loh. Tunggal ada. Padahal niku napa barang wae
wehan. Nek barang tok golek dhewe cek mending barang tok kowe ya diriwangi ra tekokan. Lah sak. Padahal apa? Barang siapa tidak akan masuk surga orang yang memutus silaturahim. Ya, tidak akan masuk la yadkhul jannah qati'un. Tidak masuk surga orang yang memutus silaturahim. Lah piye carane memutus silaturahim? Termasuk niku nek dikai salam ra nyauri. Nek badhe mboten dolan termasuk memutus niku. Hati-hati ya. Walaupun jenengan salate mempeng, ora trimo salat 5 waktu, ya. Salat duha niku 20 rakaat ya. Salat tahajud 100 rakaat mendino tapi jenengan silaturahim. Tetap diancam dengan ancaman neraka. Jadi saya tiang niku nggih kabeh. Saya ampun milih sak penake dhewe. Jadi Islam niku danten. Ibadah nggih oke. Kerja bakti nggih oke, kemasyarakatan nggih oke, babagan duluran nggih oke, danten nggih. Saiki ngenten. Kalau nate ngertos Syekh niki ditanya, "Lah nek sing gebres niku wong Kristen." Sak niki wong Kristen assalamualaikum pidato nggih kathah kok. Wong dhek dadi lurah atau RT nggih assalamualaikum mripis ya, melipir nika. Ya innal hamdalillah malah kalih khotbah kula malah cek teges kono malah cekan. Lah kalau sing gebres dia alhamdulillah pripun? Kalau kafir, kalau dia non muslim, maka kata Syekh jawabannya langsung yahdikumullah. Bukan ya rahmukallah tapi yahdikumullah langsung. Semoga Allah memberimu hidayah, yakni hidayah Islam. Ini kita termasuk anu nggih. Wong kecipratan apik. Wong non muslim iku nek kumpulane wong saleh iso melu ketut Pak Saleh. Ketut saleh. Niku lho latah. Orang gelem iso ya. Nesu ya Masya Allah Kristen padahal. Kadang enten sing ngoten iki. Alhamdulillah kata. Nggih. Kata rencang-rencang niku jane non muslim enak entuk rezeki ya alhamdulillah. Lali biasanya puji Tuhan tuh biasanya. Kadang saking sering amor Pak Muhammad malih alhamdulillah. Saiki ngeten. Gebres tapi terus ngeten mboten? Enten toh? Sering. Lah nek ngene pripun? Wis nyauri kesel to Mas. Niku namine pilek. Jadi hikmah ngopo gebres alhamdulillah. Niki nyambung Pak kali ilmu kedokteran. Bahkan semua Islam, ilmu Islam, manfaat kemaslahatan Islam punika bisa diuji coba semuanya pasti bagus. Secara kedokteran ilmu modern apapun baik bisa teliti ataupun belum bisa teliti karena keterbatasan akal manusia. Terus tiang gebres niku janjane tubuh niku merespon penyakit yang mau masuk, virus atau bakteri mau masuk. Dan yang paling sering masuk kan niki kali hidung niki. Jadi dia kalau dia bagus oke fisiknya maka dia merespon dikeluarkan. Nek ketok kan gampang Pak disebel nang mabur ini Pak oke bakteri. Nek digusah ngaten gitu. Tapi nek ra ketok kan dia sudah masuk. Dan bakteri enggak ketok kecuali kalau kalian mikroskop. Makanya tubuh otomatis merespon set gebres. Wahing niku keluar. Ora sida loro. Karena bakterinya keluar secara otomatis yakni Allah yang mengaturnya. Maka kita disyariatkan mengucapkan alhamdulillah ora sida loro. Tapi nek wis mlebu set penyakite ora metu-metu, nggih gebres terus. Karena niki menolak jane, tapi mergo kuat ya gebres terus. Wah, yang namine sakit. Saya Ibnu Saimin niku bagus jawaban beliau. Jadi nek ana wong gebres, luwih saka ping 3, niku doane pun diganti. Didongakne bintang mari. Afakallah. Semoga Allah menyembuhkanmu atau labak satu hurun insyaallah. Atau syafaqallah. Ya. Syafaqallah atau afakallah. Didoakan lebih dari 3 kali. Karena itu sudah bukan gebres nikmat lagi, itu gebresnya orang sakit. Ya. Lanjut. Wa idza marada fa'udahu. Dan jika dia sakit maka jenguklah. Jumhur ulama menyebutkan
tiang menjenguk orang sakit punika hukumnya sunnah muakkadah. Tapi saya mengikuti pendapat sebagian ulama yang mengatakan itu fardu kifayah. Fardu kifayah Pak niku mboten fardu ain. Nek fardu ain niku wajib per orang, kabeh wong kudu nglakoni. Tapi nek fardu kifayah niku kifayah niku kafayak fi nyukupi. Terus mun enek wong sitok sing ngamalke niku pun nyukupi danten. Sing liyane ra ngamalke wis cukup. Contoh belajar ilmu bahasa Arab niku wajib. Nggih. Bagi kifayah sebagian orang. Mungkin bagi imam masjid atau kiai ini kene, calungan kene. Nek wis enek sing belajar siji pun liyane ora wajib belajar. Tapi belajar oleh orang ya oleh, enggak apa-apa. Bagus. Wong pinter kok masuk ora oleh. Seperti itu. Makanya saya lebih condong kepada fardu kifayah. Dan saya ngeten. Hak muslim. Nek enek muslim teng celungan sakit wong siji teng rumah sakit. Ngasek seduanten renek sing tilik dosa kabeh sak kampung. Itu maksudnya fardu kifayah. Tapi nek wis enek sing menjenguk satu niku pun cukup, liyane ra cukup. Ora perlu menjenguk. Tapi kalaupun menjenguk menjadi hukumnya sunnah. Menjadi hukumnya sunnah. Dan bagus. Ya, barang siapa yang orang menjenguk di pagi hari, maka malaikat akan 70.000 malaikat. Padahal sak malaikat itu cukup jan niki sama Nabi 70.000 malaikat karena besarnya keutamaannya. Bersolawat atasnya, yakni memintakan ampunan kepadanya sampai nanti sore hari. Kalau dia menjenguknya di sore hari, maka dia akan disolawati, dimintakan ampun oleh malaikat sampai pagi hari. Cuma membesuk Pak. Dan secara apa nggih? Secara ilmu psikologi, secara ilmu kesehatan punika nggih. Tiyang mari sangka lara niku faktor terbesar ialah faktor hati ini seneng. Terus tiyang kan kebanyakan ya normale niku wong nek wong besuk rumah sakit, wong besuk lara niku seneng mboten sing dibesuk. Seneng. Lah itu bisa membuat apa? Proses penyembuhannya. Bahkan ini mungkin lebih ampuh dibandingkan obat yang dia minum. Termasuk sugesti. Sugesti niku keyakinan. Wah, aku nek ngene suntik ngene Bu Ratna niku mesti mari. Iya, karena tersugesti. Maka ini juga faktor ya. Ini juga pendukung. Kalau kan terus tidak Pak. Covid niku dhisik 2019 kan masuk Solo kan 2020 awal. Niku mulai enek wong mati kan sing paling sering September 2020. Kalih pas Idul Adha tahun 2021 akeh banget wong mati. Bah, nek dhisik awal-awal sing November 2020 niku sing mati wong tuwa-tuwa. Terus sing duwe lara-lara liya-liyane. Nek 2000 sing Delta niku lho, sing Delta niku wis ora mandang, ora duwe penyakit lain, ora tua mati. Dan kebanyakan kan nek Covid kan nggak boleh dijenguk, nggak boleh ada yang menunggu juga, nggak boleh. Jadi ada perawatnya khusus 24 jam, perawatnya gentenan, ya gentenan rencang-rencang kula niku 3 jam. Yo nek arep mlebu teng ruang Covid ora aja ngombe akeh. Kowe ngawar nang jero kan mboten pipis, mboten maem. Gitu wis 3 jam niku gentosan. Nggih ngrawat tiang-tiang Covid niku. Padahal di sini bludang ngasih enak tendone, teng ngerti nggih enak tendone, teng kostate nggih enak tendone. Jadi nggak boleh ditunggu. Makanya tapi kita nggak memaksa Pak, karena ketika di situ itu memang unik Pak. Allah niku memang takdir Allah ngoten nggih. Unik. Jadi Covid niku insya Allah mboten lali sak urip kula. Kalau saya aneh. Padahal pasien sebelum operasi niku baik sehat ataupun tidak sehat secara keseluruhan. Wong arep lahiran, arep operasi tulang. Kan nek kan terkenal tulang. Niku wajib dites Covid, di antigen atau di PCR. Lah anehnya nanti kalau ada orang kecelakaan jebles, kan gak watuk, gak panas, orang yang gejala Covid. Tapi ketika di antigen positif, dinyatakan positif, rumah sakit Covid nih. Lalu kan banyak tersebar ngene iki. Covid nih, pokoknya sampai mati di Covid nih. Piye gitu. Susah juga. Apalagi
nek sing pun bener-bener keluhan komah watuk sesek. Kita nggak memaksa, kita nggak pernah memaksa sama sekali. Tentu sih ada dua pilihan Pak. Jenengan pulang paksa, namanya isolasi mandiri, isoman, isolasi mandiri. Atau dirawat di sini tapi konsekuensinya tidak boleh ditunggu. Kebanyakan niki rahasia lah yang saya diomongnya. Jadi kebanyakan sing tekone podo-podo parai utawa podo-podo ora parai. Bahkan sitoke parah sitoke ora parah. Sing parah niki mulih nang omah, penting gelem maem digawani obat. Kita bawain obat Pak. Jadi ada obat antivirus, ada obat penguat, vitamin dibawain untuk melawan itu. Tapi jajannya obatnya kan nggak ada, ya ada obat itu antivirus secara global dan apa penting maame sing akeh dede. Ya. Sama yang dia tekone waras tapi dia milih anu kula teng omah malah repot kabeh kula kabeh gak iso nyedak. Dia dirawat ya wis kula teng isolasi. Dan akhirnya apa? Kebanyakan mati. Tadi saya mau masuk loh. Kata sing meninggal Pak, sing rumah sakit temu arti masuk kata. Padahal sehat, padahal enom. Rencang kula daleme ngijo niku duwe dealer meninggal padahal umur durung enek 50 niku. Dimuarti padahal gejalanya ringan. Di rumah sakit, nah sing sepuh-sepuh meh mati gara-gara keluargane pokoke diopeni ketularan mbok ya wis nek pokoke gone obat tak dokter tak operane. Ya udah sembuh saestu sembuh. Ya. Karena apa? Penyakit Covid niku anu Pak. Enten kaitannya kali hormon pencetus cemas. Maka semakin cemas maka darahnya semakin mengental, semakin cepat mati. Nek tenang, insya Allah mari. Tapi insya Allah saat ini pun bener enten Mas. Mugi-mugi ampun enten lagi nggih. Saat ini kathah sedherek kita sapen ya yang kathah. Ya. Mugi-mugi ingkang riyin kependet mbuh mergo Covid tenan ora tenan, mugi-mugi Allah paringi napa keutamaan mati syahid ya. Jadi seseorang Islam niku diajari seperti itu. Islam niku indah. Nek loro dibesuk. Termasuk adab seseorang ketika menjenguk yang pertama ialah menanyakan kabar. Piye kabare Le? Aja ditekoki parah apa ora? Ketoke iso mari ora? Obate larang ora? Utangmu jek akeh lho malah. Iki anu wae. Kon metu wae sawat sandal ngono ya. Jadi tanyakan kabarnya dan diberi harapan. Pokoke lara gula umpamane, lara gula ngedrop tapi posisi parah. Rapopo yu lagi konangan soalnya. Alhamdulillah sok konangan mek gula. Kayak tonggoku lara gula itu kok saiki cik urip malah sugih saiki. Soalnya apa iso nyelengi rang tuku gula manganane kan serba biasa-biasa. Ora lagi malah saiki duwite akeh iso nyelengi ngoten. Umpamane dhisik ngerokok ora watuk-watuk saiki soalnya rokok iso nyelengi ngoten. Umpamane watuk-watuk paru-paru ngopo gara-gara rokok niki. Wah, anu TBC atau paru-paru kronis. Dilarang merokok itu gedekne harapane malah beneran Mas. Kayak tonggoku mandek ngerokok saiki yo sehat. Nah, akhirnya malah mandek ngerokok akhirnya. Diberi harapan. Lalu niki sing paling penting. Dianjurkan untuk sholat walaupun sakit. Karena kebanyakan orang sakit niku niki nek wong sing biasa lho nggih mboten sinau ora ngaji ngoten. Mindset-e teng mriki napa? Dhek enek najis e. Saya pipisnya enggak maksimal secara ketika istinja, ketika cawi ini kuno. Saya enggak maksimal. Ini ada najis ini. Maka dia menganggap besok menes mari wae Allah Maha ngerti. Kuwi lho sing mari nganyel ki Allah Maha ngerti tapi mau rakne teng kuwi lho. Jadi Allah Maha ngerti niku pas arep maksiat ngono apik. Arep nyolong sandal Allah Maha ngerti ra sida nyolong ngono apik. Lagi ora salat Allah Maha ngerti. Momane wayahe Jumatan ora Jumatan, Allah Maha ngerti aku cek repot sok menek sugih tak salat Jumat. Kadang salah penempatan kalimatnya niku. Nggih. Jadi tetap salat semampunya. Bahkan kalau enggak mampu wudu, dia tayamum. Kalau enggak mampu duduk sambil berbaring, pun salat sak karepe. Sak mampune jenengan salat. Ora usah wudu, ora apa-apa. Bahkan kata Syekh Fauzan ditanya, kalau dia enggak mampu tayamum, enggak mampu wudu, dia salat tanpa tayamum, tanpa wudu, dia sah salatnya. Dan ini yang paling penting. Jangan sampai seseorang, ya kan ada dua atau orang sakitan, nek ramati mari. Nek mari alhamdulillah, nek mati dia di atas salat. Salat itu penting.
Nggih, Bapak, salat penting, Pak. Salat niku penting. Dan yang terakhir, wa idza mata fatba'hu. Jika dia meninggal maka ikuti jenazahnya, yakni penyelenggaraan jenazah. Wajib. Ya, jadi menjenguk tadi wajib kifayah, menyelenggarakan jenazah nggih hukumnya fardu kifayah juga. Nek ngasek orang nek sing ngurusi dosa danten. Nggih. Makanya bagus nggih kalau di kampung niku pun dibentuk tim nggih. Nek ngapunten nek setri sing mandikan nggih setri, utawa nek gelem sing memandikan suaminya sendiri. Jadi jangan sampai wong mati tinggi tontonan. Seorang muslim pun niku terhormat ketika hidup dan dijaga kehormatannya. Dan juga sampai dia sudah mati sekalipun nggih, dijagi kehormatanipun. Nek pas sehat niku diudoni katoke dicupot dipelorot, diarak, diingeti wong akeh niku isin, ngenah isin. Nek mati sami niku nggih isin. Makanya tetap dijaga. Jadi kalau bisa ya dimulai nggih. Ya nek terpaksa di luar nggih, kadang di luar kan. Karena mungkin di dalam enggak memungkinkan medannya untuk memandikan itu ya, tapi benar-benar harus rapet. Dan enggak boleh malah nginceng-nginceng. Enggak boleh ya. Tapi kalau bisa di dalam itu bisa lebih terjaga. Nggih. Tentu dari memandikan, mengkafani, menyolatkan, menguburkan niki harus dipenuhi, dan yang terpenting ialah juga didoakan apalagi dia seorang muslim. Kesimpulan masalah kan muslim lah niki hakul muslim. Saiki pertanyaan meneh. Lah nek sing lara niku tiyang non muslim angsal mboten Pak di besok? Boleh. Benar, tapi ra nggo hadiah Mas. Nek nggo hadiah kayak hadiah. Boleh. Sebagian ulama mempersyaratkan boleh kalau dia ada niatan untuk mendakwakan Islam. Misal ketika Nabi menika menjenguk sakaratul mautnya Abu Thalib. Qul ya ammi la ilaha illallah. Wahai pamanku, ucapkan la ilaha illallah, yang dengan kalimat la ilaha illallah tadi aku nanti bisa memintakan pertolongan kepada Allah atasmu. Akan menjadikan hujah agar aku bisa menolongmu nanti ya di akhirat, ngasih syafaat atasmu. Ya. Sampai akhirnya datang Abu Jahal dan seorang yang lain, apakah kamu tidak suka dengan agamanya Abdul Muthalib? Sampai akhirnya nyawanya dicabut, enggan mengucapkan la ilaha illallah. Peristiwa yang kedua, kasus yang kedua ketika Nabi Muhammad menjenguk seorang anak kecil Yahudi yang dulu pembantunya Nabi, sakit keras, suruh bilang la ilaha illallah. Niki anak niki senang kali Nabi, senang mergo napa? Karena akhlak Pak. Jadi akhlak itu penting. Akhlak itu juga penting. Bahkan pada non muslim itu juga penting. Anak ini nggak bingung, ngingeti bapaknya, piye Pak? Bapaknya bilang ati Abul Qasim, taati turuti apa sing ngendikaaken Muhammad. Maka dia mengucapkan la ilaha illallah, mati dalam keadaan mu'alaf muslim. Pun bebas dia. Ya. Jadi sebagian ulama mempersyaratkan ada niatan untuk mendakwakan Islam. Syekh bin Bas, saya tadi cari-cari fatwa. Syekh bin Bas ya, itu ditanya tentang sama. Kalau sing loro niki tiyang non muslim, beliau membolehkan tanpa syarat. Pokoknya wis dijenguk ngono ya, oleh. Kenapa? Dalam rangka memperlihatkan akhlak seorang muslim. Jadi biar simpati. Oh, wong muslim niku Mas yo non muslim mayoritas mungkin gak jaringan enek umpamane jaringan enten siji loro, tapi besok bapak-bapak jamaah masjid. Akhirnya nanti, ternyata orang Islam seperti itu, tidak seperti yang di luar sana. Mungkin ada contoh-contoh yang tidak benar karena oknum. Janjane Islam itu nek diamalke danten insyaallah saya. Menika 6 perkara ingkang dipun sampun maos, mugi-mugi saged diamalaken nggih.
menawi enten kirang langkungi kula nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.